K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Misachk aach'ool rik'in li xinye aawe: Tento naq texyo'laaq wi' chik. Li iq' yalaq b'ar na'apunk ut nakawab'i li xyaab', ab'an ink'a' nakanaw b'ar ta nachalk ut b'ar ta naxik. Jo'kaneb' ajwi' li yo'lajenaqeb' rik'in Musiq'ej. Kichaq'ok laj Nikodemo ut kixye re: Chan put ru naq taak'ulmanq a'an? Kisumeek xb'aan li Jesus: Laa'at aj tzolol reheb' laj Israel, ma ink'a' nakanaw a'in? Relik chi yaal ninye aawe: laa'o nokoo'aatinak chirix li k'aru naqanaw, ut naqanumsi resil li tz'aqal qilom. A'ut laa'ex ink'a' nekek'ulub'a li qaatin. Wi ink'a' nekepaab' naq xexwaatina chirix li k'a'aq re ru re li ruuchich'och', chan put ru naq teepaab' li tinye eere chirix li k'aru re li choxa? Maa'ani taqenaq sa' choxa, ka'ajwi' li kikub'e chaq sa' choxa, a' li K'ajolb'ej. Ut kama' naq laj Moisés kixtaqsi li k'anti' sa' li chaqich'och', jo'kan ajwi' tento taataqsiiq li K'ajolb'ej, re naq chixjunil li taapaab'anq re wanq xyu'am chi junelik. Raatin li Qaawa'. Dios.